mulai boslei berso boslei সবাই boslei tai jakumra boslei ori rajak oro hatang khugui kahama ke hatang khugui sat ke ha moliui ha no supurui kahama ke ruui oro bosui oro kainai ke belai kheno lengkha haisiko tang nogo thangai maisai kisa naigrana tang nogo thangai bairok mada masang nai begrade tini kisa nakitang kainya hanai okhormani nakitang rokai thikian tabung ang nok bukhang maisa na hani thang tongo maisa bai haina hai taisap thakinai hingke nai tongdi ang mulai rokai kha mada masang khanai begrade kisa krishok ngai mulai sari kabukha berso kai kabukha kerubia kai kabukha tai sakmura bosali bahino yori kahika bo watui tui nangkhake bumu perei asai bainai afrika norong ang phurungnai belai kheno lengo mui bari khaima rok bahaino hatang khungna rok nangkha lengo ke japra rok thaina ke asu leng thaina heke belai kheno mama himka tini lek lengkha ke habo tangkuka kasi jiri thangai tangkungma maya khoike hanai tabuk nok bukhak thangai tongta jatai se thangpinai bari ni bukhayo wati bowao kang wati no tukui nasinai tai tukuna nanggala ya watio tukuna nanggala tangkuk wa ko tuku lai ko sing thangai lekun ta ko sorai dia ba ke tukunya wai wati thangake ke sabala thanai ke tini tari thangai dia wati thekuna ke sabala thangai ke wati itu kenan kembali ke anasi kita ambil sedekah yang disini kembali bayi tabung mantai bekak hagui lama kisah pernah habis mudruk kita toreng sama baru kasih kelama habis paling lama habis bolong tidak bolong besar lama bo hai penuh solik kosa একদম হাসা মার berak kering ke pai siapa lah yang teuy sini lama rok kena hai rok ini kudruk wati jora ke bike suruh selai mi aja rok abo ke kudruk lama wati jora ka tebo gari kesau karena ya sengayan korbu ke thangpuro gari kesa jakai ini oro bahai wati jora ke gari kesau bike tep kesau yang kelama sini wana ini jangan bagian om lo ke tomo parangan saja man terus sudah hah sudah oh tom dan sen wajar aja sarigo busabai khlai Champungnogar bazaro Champungnogar hatio thangmani hingke khetaro sisiri kaham kobangma nukhataro apply ke kerang macam
lamo setai Ang mana hajana. baik thanai wanai jongkha tei ganang yang ka juta kaja tei kabangma thangmali yang alga tisa thangna nai jongsio bekai yang boini nokala tisi thangsi nai jabuk ayang tei kabangma aro buini nokala jaga paijak yang tei thang tongwang aro wahanya harimi tei tirima pejak.